У складзе дэлегацыі прадстаўнікі аграпрамысловых прафсаюзаў краін СНД – Беларусі, Расіі, Казахстана, Таджикістана і Азербайджана. На парадку дня праблемы і тэндэнцыі развіцця сельскай гаспадаркі, харчовай і перапрацоўчай прамысловасці краін СНД. Мы ежегодно посещаем предприятия других стран, изучаем ситуацию на предприятиях, хозяйствах, изучаем уровень заработной платы, социальные льготы, социальные пакеты, как идут отношения трудовые. Человек труда достоин получать достойную заработную плату, достойно иметь условия труда, безопасность и достойную жизнь. Поэтому все, что есть новое в мире, мы у себя доводим до сведения для своих предприятий, для своих профсоюзных организаций. Падчас візіту дэлегацыя наведала і адкрытае акцыянернае таварыства «Савушкин продукт». Вот моя цель – показать нашу республику, показать наше производство, показать наших трудолюбивых людей. Значит, то есть все прекрасно, но прекрасно есть в нашей республике, чтобы люди увидели, потому что в основном они все первый раз в Беларуси. Мы за 3 дня покажем нашу республику во всем аспекте. Ну и, конечно, мы примем ряд документов. Плануецца падпісанне дамоў паміж Брэсцкім абласным камітэтам прафсаюзаў работнікаў аграпрамысловага комплексу і Паўладарскім галіновым прафсаюзам Рэспублікі Казахстан. Сегодня по инициативе Федерации профсоюзов большое внимание уделяется налаживанию международных связей с профсоюзными организациями. Наше областное объединение имеет уже несколько договоров. У нас это первое соглашение. Подготовлено еще соглашение с профсоюзной организацией Орловской области. И, видимо, на ближайшей встрече мы его тоже подпишем. Пасяджэнне кансультацыйнага савету міжнароднага аб'яднання аграпрамысловых прафсаюзаў адбудзецца ў будучую пятніцу, 25 мая, у сталіцы нашай рэспублікі. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».